السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهر الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, Akhina Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Sofyan. Semoga beliau dan semua keluarganya senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur, adalah para asatiz, para jamaah pengajian yang insya Allah senantiasa dirahmati dan dikasih sayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga berkumpulnya kita pada siang hari ini menjadi sebab kita juga bisa berkumpul di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu yang pertama dan paling utama adalah marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita banyak mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling berhak dipuji hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling berhak disanjung hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling berhak dan paling pertama yang harus kita agungkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semua nikmat yang kita rasakan, baik dalam diri kita, keluarga kita, tidak lain tidak bukan sumber utamanya berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Semua nikmat yang kau rasakan tidak lain tidak bukan berasal dan bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang pelungguh rajin syukur terhadap nikmat Allah. Lamun bilang bekelor, alhamdulillah. Bilang tengenang, alhamdulillah. Bilang temauq nikmat, alhamdulillah. Senantiasa memuji Allah, segala puji bagi Allah. Itu adalah salah satu cara, manik ulama, supaya kesombongan dan keangkuhan itu hilang dari diri kita. Mun kanti bedoe mobil, ngucapkan alhamdulillah. Oh, ingat bahwa mobil seni Allah ican. Lamun taon sadar bahwa Allah ican mobil seni, berusaha berbicara kadu mobil ojok saq kena. Lamun sadar bahwa nasi saq kelor teno berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah dengan nasi itu kita akan berusaha untuk mensyukurinya dengan cara kita makin rajin beribadah, makin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan oleh nasi tersebut. Begitu juga dengan minuman. Ia sebab lamun dengan rajin syukur niki hilang kesombongan dalam hatinya karena dia sadar bahwa semua yang dia miliki hanya berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dia sendiri sadar bahwa la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan upaya, tidak ada rezeki yang akan datang kecuali atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun lamun caren dengan Mekah, caren dengan Arab, mun solah balen, solah gedeng, leq atas lawang biasen tetulis, "Hadza min fadli Rabbi." Ini berasal dari kemurahan dan kekayaan Tuhanku, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Ini bale saq solah berasal leman Allah. Mobil saq solah berasal leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Bu, dengan Arab endah selain menulis "Hadza min fadli Rabbi", biasa di mobil, di rumah, terutama di mobil ditulis "Masya Allah, Tabarakallah". Ditulis di belakang mobilnya. Pertama, sebagai pengakuan bahwa mobil, harta itu berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, lamun tulis "Masya Allah, Tabarakallah" leq harta benda, leq mobil, leq motor dan lain sebagainya, insya Allah berkat tulisan seno yang teromboq rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, lamun tulis "Masya Allah, Tabarakallah" leq gedeng, leq mobil, ya sebab harta, mobil, gedeng seno akan terhindar dari penyakit ain. Napi kena penyakit ain? Penyakit bengaq aran penyakit ain. Penyakit bengaq. Sampun dengah aran penyakit bengaq? Nih contoh misal mangkin dia penyakit bengaq. Penyakit ain itu berbahaya. Misal dengan bedoe mobil. Eh, hebat mobil sie. Luar biasa solah. Nah, kadang sebab saq bengaq, bu ndeq ucapan "Masya Allah, Tabarakallah", ia sebab mobil solah seno, ia mauq bakat siq penyakit ain, penyakit bengaq. Mun bakat siq penyakit bengaq, berarti ia lantaran teriq juk kelabah. Ia lantaran lamper ulung kayuq momot-momot, ia silang. Ya. Ia aran bakat siq penyakit bengaq seno. Oi, kenges nine tie. Mun ndeq kena "Masya Allah", bareh ie lantaran berarti ibu jerawat. Side mun si skincare terus. Nggih. Aye sebab lamun bakat penyakit ain. Sehingga perlu diminta bengaq terhadap sesuatu itu, jangan lupa ucapkan "Masya Allah, Tabarakallah", supaya yang kita herankan itu tidak kena penyakit ain. Dan kita yang dibengaqkan itu, saq tebengaqan no, berembe care tolak penyakit ain? Tolak dia dengan membaca ayat kursi. Manik ulama leq Mekah. Ya, basen guru tiang ke Mekah. Lamun mele terhindar leman penyakit ain, basen beliau, Doktor Fahmi namanya. Jangan lupa baca ayat kursi setelah subuh dan setelah maghrib. Itu bisa menolak penyakit ain. Insya Allah kita tidak akan kena penyakit ain, penyakit bengaq seno. Nggih? Nah. Sire beromboq nikmat endah lamun girang kena "Masya Allah, Tabarakallah", kuat zikir. Mauq nikmat, "Masya Allah, Tabarakallah, Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah." Sedikit-dikit zikir, sedikit-dikit zikir. Hebat niki maraq basen tuan guru baruq no. Nggih? Nih sekediq-kediq nyumpaq, sekediq-kediq nyumpaq, lembo kedantek nyumpaq. Lembo engat biji jari salaq entan nyumpaq. Nah, salaq. Salaq siq amalan aran, adeq zikir siq amalan. Kedantek zikir. Biji jari salaq entan zikir. Insya Allah berkahlah mulut kita, berkahlah tubuh kita jadinya. Ditambahlah nikmat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nikmat itu, ibu-ibu, bapak-bapak, Ndaq paran nikmat seno hanya berupa harta saja. Ndaq paran nikmat Allah seno adin balet betingkat lime lante bae. Ndaq paran nikmat Allah seno adeq te bedoe mobil telumpat bae. Ndaq paran nikmat Allah seno adeq te bedoe sebinian sampe due telu empat bae. Searan nikmat seno kadang-kadang tidak berupa harta. Kadang bisa berupa apa? Kadang bisa berupa ketenangan batin. Solah perasaan. Tenang idap idup. Ndeq tuah pusing laloq, batur beli mobil, alhamdulillah. Ndeq teman ite jaq beli motor, alhamdulillah. Tican te idup doang wah solah angen. Tican sehat doang wah solah angen. Araq separo jamaah siq tiang dait, tiang ya Bapak, wah engkah pikiran saq tuq laloq. Araq siq mangan jelo bilang jelo, araq siq ngenem bilang jelo, araq biaye bije jari sekolah, wah solah angen tiang. Ape pikiran? Padahal ndeq bedoe mobil lueq laloq, ndeq bedoe mobil solah, laguq tenang hatinya, tentram jiwanya, terhindar dari penyakit-penyakit hati. Tiang pelungguh niki isiq susah separo. Ndeq tegare-gare, ndeq tican ape-ape siq Neneq. Kadang isiq susah ndeq gare-gare, ndeq tebedoe ape-ape. Laguq isiq susah no gare-gare meriq engat batur seneng. Seneng engat batur susah. Nggih, SMS katanya. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Jangan sampai kita seperti itu. Kadang-kadang nikmat itu berupa kita terhindar dari penyakit iri hati, dengki, sombong, dan lain sebagainya. Ndeq tuah pikiran lalo harte bende laguq lueq bare-bare. Kadang-kadang sire tawakal jok Allah, sire lueq rezeki. Sire menyerahkan semua urusan kita kepada Allah, makin banyak rezeki min haitsu la yahtasib. Bije jari ndeq tuah susahan ape lalo, ape yang kelor lemaq, ape yang jari lemaq, yang penting kuah serah jok pondok pesantren, yang penting nuah rajin ibadah, yang penting nuah rajin ngaji sekolah, serah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, kalau dia sudah bertakwa, berilmu, beriman, akan menjadi anak yang bahagia dunia sampai akhirat. Karena Allah tidak akan mengecewakan hambanya yang bertakwa. Ya, Bu Dimi ninggal dunia separo dengan, mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq dimin ninggal dunia tempuh siq Allah Subhanahu wa Taala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, tenang caranya meninggal dunia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dan diridhai. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Tenang dia meninggal dunia karena dia bertakwa. Lueq soal dengan saq ndeq tenang mati. Ndeq care sembahyang, ndeq care ibadah, bangket doang siq runguq, harte doang siq runguq. Dimin mati bangket lain angen. Ndeq jok Allah. Dimin mati harte bende lain angen. Telah meninggal dunia dengan tenang, boyone tenang. Sang muman bae tenang. Mudah-mudahan tiang pelungguh ya termasuk orang yang tenang meninggal dunia. Araq cerite laeq leq zaman Nabi Musa alaihissalam. Araq dengan desir bedoe sebinian sekeq. Amun sekeq berarti ndeq due, ndeq telu, ndeq empat. Maraq tiang pelungguh same mame endah sekeq doang rate-rate niki. Jarang saq due. Laguq lamun teketuan jaq melet due, melet laguq ndeq tebani. Sekeq be ndeq due bih. Nah, kena orang. Nah, araq cerite leq zaman Bani Israel dengan wah lingsir, bedoe sebinian sekeq. Bedoe bije jari sekeq mame. Bunggan bedoe pengadeq-adeq. Sampi araq sekeq masih kode sampi seno. Terus senine aku ya karu belen. Enggaq anduan pengadeq-kadeq kaku, ndaraq bangket, ndaraq rau. Enggaq an sampi kadeq anana jari bekel, araq sekeq. Bu sampi setie ndeq ke pengadas njok sai-sai. Ndeq ke sodoq njok sai-sai. Sai leq ke sodoq nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ke sodoq. Ndeq kamu aret nuni kene senine. Allah leq ke sodoq, leq ke serah. Ndeq ke sodoq njok manusie. Mu lepas sampi nuju kelendang. Mu ngone-ngone bu ninggal dengan seno. Inah ninggal. Masih bije jari saq kodeq. Ngone, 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 beleq bije jari niki. Bun tekene si inaq, eh anak, tadi am laeq si amaq. Sampi masih kodeq, bu lepas ojok lendang, ndaraq rungun. Allah lain sodoq base namaq. Nani bu pete sampi seno, mpeh jage lain. Mun lalo pete sampi seno ojok tengaq lendang, selung-selung sampi no masih. Ndaraq mele demakan sampi no selain sini anak seno. Diminet demak si dengan lain. Bu dimin dateng kanak seni, ye bu lain epe kanak seni. Araq epe. Menger dah sampi. Ah, bu dimin lain kanak no bu demak ke jauh. Noleh. Bu tengaq langan bedait ngisi Bani Israel. Umat Nabi Musa saq nyangke pete sampi. Jari apa? Tesuruh si Nabi Musa pete sampi saq mene-mene cirin, mene-mene cirin sesuai yang disebut dalam Al-Quran. Kuat lalu beketuan Bani Israel. Berembe model sampi saq tegorok Nabi Musa, mene-mene. Adin sama ni berembe, berembe warna, berembe kebelin, berembe umur. Sere ribet persyaratan yang diberikan oleh Allah melalui Nabi Musa. Bunggaan sesuai syarat yang disyaratkan oleh Allah melalui Nabi Musa, sampin kanak no doang. One sampi saq suruh pete si Nabi Musa. Sesuai bikin syarat seno isi. Mun beli sampi no. Eh, anak, eke beli sampi tie. Pire semua beli? Eke beli sampi tie dengan harga emas seberat kulit dari sapi itu. Ente beli sampi seno maraq keberat, maraq emas keberat lendong sampi seno. Sekeq sampi pire keberat? Pire keberat lendong sekeq sampi? Wah, luar biasa keberat. Kadang-kadang ngekeh tengah jauh lendong sampi. Oh iya, si tukah. Isin tebeli sampi seno, si emas maraq keberat lendong sampi. Itu berkah dari orang tuanya yang menyandarkan diri dan keturunannya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hingga dia bahagia dunia akhirat. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sai-sai tetamaq jok surga. Itulah orang yang beruntung sesungguhnya. Jari ande lueq gabah temakin, lueq bati makul, lueq rezeki. Oh, beruntung termasuk lu. Tetapi keberuntungan yang paling hebat adalah ketika kita bisa menginjakkan kaki kita di dalam surga. Di dalam surga itu banyak kenikmatan-kenikmatan. Dan kenikmatan yang terbesar adalah bisa berjumpa langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yauma'idzin nadhirah. Di surga orang-orang beriman itu mukanya berseri-seri karena bahagia. Ila rabbiha nadhirah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhannya. Dia saling pandang, melihat. Ya. Dan di samping itu, di samping nikmat terbesar berupa berjumpa dengan Allah langsung di surga, nikmat terbesar juga di akhirat kelak adalah ketika kita berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie doang siq tebaceang selawat. Ie doang isiq sebut leq dunie niki. Mulai maq berembe tidak. Nimit langsung bedait bekeq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq bedait bikin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buat rendang isi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surga. Sai saq paling mandas bikin Nabi lemaq leq akhirat? Manik Nabi, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Dengan saq paling mandas bikin aku, dengan saq paling tinggi derajat leq surga lemaq, manik Nabi, adalah orang yang paling banyak membaca salawat kepada aku. Oh, ia paling mandas bikin Nabi. Ia paling mandas bikin presiden akhirat. Nabi seno presiden akhirat. Mangkin doang lamun rapat leq bupati, rapat leq presiden. Apa ruan proyek meleq tebing si Prabowo. Sudah bedait bikin Prabowo. Laguq mauq te makan bergizi gratis? Mauq te makanan bergizi gratis belum kah? Nah, tungguin bae. Mun ndeq dateng mangkin lemaq taun muri. Antih bae, nggih. Lamun rapat bikin pejabat leq dunie seni jelap mauq kepeng. Nah, lemaq leq akhirat, presiden akhirat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu dengan saq paling rapat bikin Nabi, ndeq dengan saq paling lueq harte. Dengan saq paling mandas bikin Nabi, ndeq dengan saq paling lueq pangkat, paling lueq balin, paling lueq kepeng. Dengan saq paling mandas bikin Nabi adalah dengan saq paling lueq baca selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping baca selawat, tentu endah tegaweq mbe saq teperintah si Nabi, ndeq tegaweq mbe saq tebalaq. Karena kembe, lamun umat Nabi Muhammad niki asal meninggal dunia dalam keadaan iman, beriman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pasti masuk surga. Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sai-sai saq akhir umur tetap meyakini Allah Tuhannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulnya, maka dia pasti masuk surga. Jadi umat Nabi Muhammad itu sudah dijamin masuk surga semua. Tapi tidak semua umat Nabi Muhammad itu dijamin tidak masuk neraka. Nah, itu. Lapuq umat Nabi Muhammad pasti tame surga. Laguq ndeq lapuq umat Nabi Muhammad ndeq tame neraka. Maka manik ulama, yang harus lebih banyak kita mohon kepada Allah itu, di samping minta surga, adalah mohonlah kepada Allah supaya kita terhindar dari api neraka. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Tentu minta juga surga. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Selapuq umat pasti tame surga, manik Nabi. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Para sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, man aba? Sai umat dekaji saq ndeq mele tame surga?" Bejawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhalal jannah." Sai-sai nurut ojok perintah kaku, tame surga. "Wa man asani faqad aba." Sai-sai ndeq mele nurut ojok perintah, oh, dengan seno saq ndeq mele tame surga. Enak kita tame surga, ndeq mele. Laguq insyaallah tiang pelungguh ya niki termasuk insyaallah dengan saq tame surga. Amin. Mudah-mudahan tiang pelungguh beserta semua keluarga panjang umur, fi taatillah, sehat walafiat zahir batin, meninggal dunia dalam husnul khatimah, mendapat kebahagiaan dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab. Manik ulama, salah sopoq tande dengan yaq tame surga, mun kanti tejarian isiq Allah semacam hidup di dunia seni pacu tante pinaq sini. Ie tande dengan yaq selamat lemaq akhirat. Namun kanti dengan seno tejarian siq Neneq jadi dengan pacu. Kenapa? Manik Nabi, "Kullu muyassarun lima khuliqa lahu." Dengan seno yaq tepinaq gampang gaweq sesuatu saq kire-kire nasib lemaq seno berembe. Lamun wah Allah berencana, wah tulis dalam qada qadarnya Allah bahwa dengan seno ya jari penghuni surga, kepinaqan siq Allah gampang gawe solah. Pacu lalo ngaji bilang jelo Ahad jam 9, 8.30. Iman panggal-panggal keng kawan bedelosor. Ni kembe-kembe bedelosor. Lamun panggal. Lamun ngandot bau dendemen. Bau dendemen ndak. Laguq ndak tedem doang sampai akhir. Nggih. Tiang itu jamaah Rebo. Timaq tedem, jamaah tedem bae. Beleq buat pahala timaq tedem menikin. Mubih meleng setedem-tedem. Ini sama. Bapak aja burung tedem isi. Timaq tedem, tedem jamaah mau pahala ngaji, ngitiaken. Langsung tuh setedem-tedem. Kalau sebarang ngam, ni min ngone ngaji. Wah, muni. Unda sabli lelo angkat ngoam. Kelelah temuni itu ngoam. Wah. Andin tengok lu sebuk. Sebuk. Sengaja beliau angkat ngoam itu kelelah temuni ngaji. Tersinggung sisi. Wah. Padahal kengolek ini. Namun tengah sebuk-sebuk. Nggih? Nah. Namun kanti tejarian siq Allah jari dengan pacu ngaji sembahyang soleh, dia tanda tiap takdiran tiang pelungguh isi surga senoleh. Malaikat doang kemele penjari penghuni surga paran deh. Lah yang kesar pinaq surga ngelek kelor malaikat. Neneq kaji, ite kembeq malaikat isin surga setie kesolahan. Munin malaikat. Ondeq malaikat. Surga saq solah sene panjak manusia saq takwa ojok aku, manusia saq beriman ojok aku, manusia saq nurut ojok perintah aku, saq rajin ngaji sembahyang, rajin dengah pengajian, ie isi keisi surga sene. Ndeq kamu malaikat. Mengelemo malaikat. Aneh, ite nasib. Oh, surga seno yang diisi siq panjak Allah saq pacu soleh. Oh, mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk orang. Maka setelah kita beriman, manik Allah dalam Al-Quran, maka istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Setelah kamu mengucapkan Allah Tuhanmu, maka istiqomahlah dalam kebaikan, dalam ibadah, dalam sholat, dalam puasa. Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kalau kita istiqomah dalam kebaikan, dalam taat kepada Allah, Allah akan menurunkan ketentraman dan kebahagiaan dalam hati kita. La khaufun alaihim, mereka tidak takut di dunia dan di akhirat. Wala yahzanun, mereka juga tidak akan bersedih hati. Dunia sampai akhirat. Dia buat perlu rajin sembahyang. Laguq ndeq rajin doang. Mutemele kena ibadah tendah, ndeq rajin doang. Ngaji tuntut ilmu cara sembahyang. Ndak sembahyang doang, laguq ndeq kena ada sembahyang, ndeq noh lo ngaji. Ie pun setan seno ndeq takut lalo dengan sembahyang, lamun bongaq, lamun ndeq kena entan. Justru dengan sing paling takut si setan adalah dengan selalu rajin ngaji. Santer sing takut si setan dengan selalu rajin nuntut ilmu, rajin dengah pengajian. Soal kembeq dengan saq rajin dengah pengajian, nuntut ilmu ni, ye kena cara sembahyang. Ndaq neka doang sembahyang laguq salah. Laguq lamun rajin ngaji, ya insya Allah kena. Paling kurang niki, paling kurang lamun rajin ngaji niki deh. Lemaq leq akhirat, andin amal ibadah niki lueq tengkoreng salah, misal. Dinilai siq malaikat, oh, nilai sembahyang, menilai lengi, nilai sembahyang. Ibu, rajin sembahyang laeq, rajin. Laguq kelengi nilai sembahyang meneh. Dia entah bendang ono sepeneq anak, ya sing kadu ni. Ni nah mandi junub, endah ni bun sembahyang subuh. Kembe dia mandi junub? Murah sekali bo malaikat. Eh, mandi junub timaq sekali. Eh, timaq sepelang wajib mandi junub. Araq jamaah separuh seno. Pengantin baru. Dimin subuh cerekeh sembahyang, kas sembahyang subuh lalun bendemaq diriq entu api. Wah, sembahyang, wah. Ndeqman mandi laguq uni. Sekali tepandi uni. Eh, timaq sepelang semeton tepandi. Nggih. Timaq eno otak doang tame. Ya, wah, niduk doang, ukuran meh jaga tadah. Mun sugul. Pandi, eh. Wah, niduk doang, Bu. Dateng anak, burung. Ah, terus nyulak lu samburin. Timaq sepelang tame. Pandi. Ndaq dia mandi, mun dia ngaji pekih jaq paran, dia wajib dia mandi. Dia pun perlu kena. Besok meneq harus kena endah. Jangan sesalah, besok meneq. Amun salah dan besok meneq, dia sah sembahyang. Lalu andin deketuan maraq baru. Ah, tan salah sembahyang berembe. Laguq wah melalu ngaji. Kiram. Oh, kiram. Ngaji bapak. Laguq gedok, ndeq tengah apa. Maraq cerite dengan gedok, laguq lalu ngaji. Laguq ndaraq gedok keti. Ndaq tersinggung bareh, maraq ngerumur tu muri. Eh, sin tao gedok si bapak. Ndaraq gedok te, dengah doang, ibu kederek belum. Separuh iye ni tiang kene te. Eh, timaq gedok jamaah beleq mot pahale ngaji. Laguq lamun dengan kederek, milu noh kederek. Adeq ndeq pedas lalo ruang gedok. Nah. Laguq rajin ngaji lah. Oh, lamun wah rajin ngaji, iman kurang dan gawe ibadah, insya Allah lebih ringan. Karena dia sudah menuntut ilmu. Laguq lamun wah salat dan sembahyang, salat dan ibadah, bundeq ngaji malik, itu lebih berat lagi urusannya. Ya, itulah pentingnya kita ngaji. Karena dalam sebuah kitab, dalam kitabna Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin disebutkan niki. Qala Qatadatu. Imam Qatadah berkata, "Dzukira anna adzabal qabri salasatul aslas." Bahwa, manik Imam Qatadah, di dalam kubur seno araq telu penyebab dengan siksa di dalam kubur. Araq telu sebab, telu dari sepertiga sebab, lueq dengan tersiksa di dalam kubur gara-gara saq telu sebab. Embe saq telu no? Sulusun minal ghibah. Lueq dengan siksa di dalam kubur seno gara-gara ghibah. Embe aran ghibah? Hiya dzikruka akhakal muslim bima yakrah. Girang miur batur. Ane me dengah unim sayur seno sili. Mohon maaf, ndeq besindir. Soal tiang doang kadang-kadang miur te batur sekali waktu. Laguq pada saling peringat dan tiang kena peringat dedik. Soal separuh kenikmat miur batur seno. Ndaraq tegawe. Wah, kalau nikmat lalu iur batur. Iur dedik tendit seman. Bukan iur batur jaq kedeman separuh, termasuk tiang ya. Mudah-mudahan terima tobat, tiang, tiang. Separuh leq mobil momot-momot bikin supir batur siq teraos. Jarang si iur dedik. Oh, ni dose wah gawe, ni dose wah gawe. Oh, ni kau mesti kepah, telat sembahyang dan lain sebagainya. Bahkan di meteor batur jaq kedeman. Selalu bekutu-kutu. Apa ya teraos ah? Oh, inaq rari satu sebelah si teraos. Laguq lamun tobat jaq kan lebih dose seno tehapus. Ya, buat perlu di setelah lebaran, salah. Oh, maaf. Semeton deh. Sang mungkin araq jaga takwa hiur. Dem taon sisi dem mohon maaf. Saq lebaran seno, mending maaf. Ndaq sebut iman tu. Ni separuh dimin salam do masjid seno. Dimin dateng sesin meri sebut ni. Aneh, dia kengat noh kelolosan. Ndeq? Nah. Wala budda sadiqan, timaq saq tetu ndaq girang lalo iur batur. Laguq lamun tobat, insya Allah hapus. Ndeq maaf apa lagi. Deh. Wa sulusun minan namimah. Dan sepertiga itu orang diazab dalam kuburnya karena namimah. Apa itu namimah? Hiya naqlul kalam bi qasdi iqa'il fitnah. Girang peletoq-letoq uni dengan maksud dengan adeq besiaq. Girang peletoq-letoq uni dengan niat adeq besiaq dengan. Ie kene namimah, ndeq kanggo. Bedoe madu dengan. Ndeq senine saq pertame, ie ne tiur mesti madu, mui cerewet muni. Dia cari apa semame bukan muni mana. Letuq uni mereka coba. Dia cara skincare. Ah, ie unine madu ke, ie. Malik juk saq kenomor due, tiur mesti madu. Saq pertame, mene ini tiur. Bedait tebangkat, ie, taon saling puput terus dengan. Gara-gara ni, ya. Ndeq? Gara-gara ite peletoq-letoq uni. Sehingge berogong seno araq taon kanggo. Girang kanggo. Lamun kanti-kanti gara-gara te berogong seno, ie lantaran neq patuh batur. Kanggo berogong. Ndeq selamet, ndeq kanggo berogong no. Misalnya ni, dengan besiaq. Muni uni nuwi, melet bedait, pikir side uni nginar hari netu sancen besiaq uni. Melet ndeq maaf. Melet lalo mbe patuh malik. Oh, nggih, itu cuma melet ya. Lalo nuku tu, oh, melet lalo patuh. Padahal ajaan te. Budi win bedait bu patuh salaman. Oh, mau pahale berogong meno. Laguq lamun taoq di togongan musi di jago daeng. Wah, ketemu ni duit. Ndeq kuang. Ina bongak berarti sine rari nuni. Malik saling meriq meno ni. Kedua daeng, tahu bukan solah. Nggih? Solah dan dogongan. Araq endah berogong saling ganggu, tepakat. Ndaq berogong. Betelon cumiq ne sai. Santai. Bareh bengat, mejengking si telok mu. Benang dedalem le doang, kempes bae. Ande ndeq taon, betelok nado ndeq cumiq seno paling kurang. Ni ndeq penjelasan, belo lalo. Ih, bareh bengat ni. Ih, bareh saking sugul telok bareh. Tiang paling demen ke soal cumiq betelok. Mai lalo, aran dia demen cumiq te. Demen doang cumiq. Nu betelok, uni ne jengking si telok, oleh-oleh ndaraq telok. Ande pun ndeq naraq berembe ne, sai betelok nado ndeq. Anu niki sawi batur sama lino jaq. Wah, jaq ngelaq uwi. Betelok. Laguq ndeq taon sane mudah-mudahan jaq betelok. Biase jaq betelok, nah, nyangken musim cumiq, oh, ndeq kan. Ndeq berogong jari. Ya, aku promosi ndeq dagangan. Nyangken musim cumiq, nani sai, oh, ni. Betelok no jage ni, muni ke paran jaq betelok jage. Insya Allah betelok bareng besre. Ndeq ne, jage nan jage, ndeq berogong kan. Nes baru dino ketuan berogong. Pira aji ne sai? Aji, pira aji kering sene? Aji 50. Mun ndeq side ni. Mun ndeq side ni, side doang siq kepeng 50. Siq nendak, no taon, siq nendak, 60 siq nendak. Aku ngomong saq side kepeng 50. Padahal siq nendak 30. Ah, ndaq berogong. Ndeq dia rendah. Pire siq nendak no ndaq air. Mau bati wajar bedagang. Niur. Endah ite saq belanje, ndaq beketuan. Pire siq nendaken ni. Beketuan terpaksa berogong dengan sebarang. Nah, itu. Nah, ini araq kata-kata yang tidak mengandung berbohong. Walaupun tetap kita mempromosikan dagangan kita. Itu. Jadi jangan mengerjakan namimah, itu mengadu domba, provokator namanya. Wa sulusun minal baul, dan sepertiga banyak orang yang di dalam kubur itu disiksa karena tidak bersih caranya membasuh air kencingnya. Hati-hati. Terutama dengan mame. Oh. Dengan mame niki beloqan selang banding nine. Ya, tetu atau ndeq? Tetu nine atau ndeq? Biloan selang dengan mame. Tetu atau ndeq? Taoqne doang. Dikan sama mame ni sepi, nine ndeq. Oh, maaf, ndeq, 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 ndeq. Contoh mangkin selang, lamun pelungguh niki siram kembang. Nyiram kembang puni keran. Dinah hidupan keran, nyiram kembang. Dimin tongkas siram kembang, mati te keran. Dimin nah temati keran no, masih atau ndeq aiq di dalam selang seno? Masih. Dimin tangkat selang seno, timaq noh mati keran, sugul aiq. Meno endah selang dengan mame. Timaq noh beh sugul peneq, beh ruen doang. Laguq lamun ndeqman tangkat, ndeqman begerik-gerik, ndeqman beh sugul. Iya, bu mun dengan mame, lamun wangkah meneq istibra namanya bagus-bagus, senten petitis peneq. Ne separuh soal ndeq girang petitis peneq. Buka ret selane, memeneq, mengketik-ketik doang apa-apa. Ketik-ketik pun susu pe malik. No kotor, cawat kotor, celane dalam kotor selane. Ndeqman kena dan tetitis. Iya, buat perlu dimin tengkah meneq no istibra, artinya ya jalan di tempat. Jalan di tempat atau silang-silang. Atau jalan di tempat no. Ada sesogol. Bila perlu, skor jam. Bila perlu push up. Mun dengan ini aja apa ni kepada dan ya pokoknya biasa dan ini wanet gerik-gerik si tejuk berpikir tangga. Keren. Nah, ndak sampai mubareh kan dia kena dan besok ini. Mohon maaf deh. Laguq waktu ojok Masjid Loko solah jadi. Baru dia sopok tahu seno. Mohon maaf, mun araq menonton, jadi ke besindir saya sain laguq ni dia menonton kurang bagus. Pinaq bareh. Anu niki kan. Kode tahu te sedok si besumeneq. Harus jengkak merapat bareh. Dua jengkak merapat. Din bau dua kulah. Mubareh iten meneq dengan, mubareh iten demak ne semenoqn. Iten tebuk ime ne. Padahal meneq masih leq ime ne. Wih sin tebuk ojok. Ayo sakode seno. Te najis jari nai ne. Karena kurang dua kulah kena najis. Ime jari najis, demak ne kopiah-kopiah jari najis, kiring-kiring jari najis. Merembes dia itu. Maka hati-hati. Selapuq saq sugul leman kemaluan saq julu, najis. Membatalkan wudu. Setiap yang keluar dari kubul, berang kubul. Leman julu nu aran kubul, kemaluan depan. Lamun dubur adalah belakang. Loang saq muri ya aran dubur. Loang saq julu aran kubul. Selapuq saq sugul leman julu maupun muri itu membatalkan wudu. Dan setiap yang cair yang keluar dari depan maupun belakang itu najis. Laguq ndeq lapuq saq sugul leman julu atau muri no najis. Nah, paham? Selapuq saq sugul leman julu atau muri membatalkan wudu. Laguq ndeq lapuq saq sugul leman julu muri seno, khususnya muri najis. Walaupun lamun cair tu najis. Araq ndeq najis endah mbe. Andin dengan uwahan kelur kementul si keneker. Anak-anak ni. Kedek-kedek si keneker bun emet-emet bun tame ojok dalem. Hati-hati ndak saq tame keneker seno lah. Kalau tiang dah mesti kode lain wah main keneker. Apa main keneker? Beserokotan keneker tiang ni. Serokotan, serokotan, saya milik keneker. Pukul batu. Sawut ojok atas. Kuat, aku ni bukan dengan tipak. Untuk demok mau boleh kena terseno. Nah, itu hati-hati. Untama jok beweh malik, untama jok dalem. Sugul langan buet, langan muri, itu bisa bersih dan suci lagi. Dengan cara apa? Ya, dengan cara dibasuh. Besok malik kena kerseno malik yang suci. Kecuali kalau bentuknya cair yang keluar, lebur kena kerseno ke dalam. Nah, ini najis. Laguq lamun masih bumpuk-bumpuk jaq, bau tebe besok. Ini disebut dalam kitab Fathul Qarib niki. Telang alin telang komaq berembe bapak sugul. Begerobos. Oh, maaf, separuh. Ini tahu le, mohon maaf deh, ndak tersinggung ya. Tahu le, selakian bareh wah kurang gigi. Telang komaq. Sing koloan sama si tege kan. Dong iya sih. Telur di wah anget. Masih teging dalam komaq seno di wah proses si usus maupun lambung, sugul masih dalam keadaan utuh. Nah, baun raras malik. Maraq kopi luwak keno. Maraq kopi luwak seno, tak ada kopi luwak belum kok. Kopi ujan. Kopi luwak sejual-jual nike, white coffee. Bun teparan kopi luwak, sengaja tebeng ujat seno ye kaken neq kupi seno. Timun kaken si ujat seno, tolang no jande kaken neq tamo jok dalem, ndeq proses, oh, ndeq lebur, masih utuh. Sugul terus leman buet ujat seno. Buye si raras si dengan no. Bo, giling terus jari kupi luwak, kopi gantung. Buye sing temen lalo si batur. Kenapa? Karena ada bau-bau tai luwaknya. Ada temen kopi luwak nih, Ustaz. Ustaz Bantar tuh, teman tuh. Itu berasal dari pantatnya luwak itu. Soal luwak itu, ujat itu, peneq dong sengeh. Maraq ambun pandan, ambun peneq. Tain sengeh. Pelungguh niki araq sengeh tain. Ndak araq. No ujat sengeh tain, peneq sengeh. Nah, iya raras seno kopi seno, biar tegiling gula kelais jari itu gading kan. Nah, itu asal belum ndeq wah kembah, menjadi cair, ndeq bau besok. Yang telang komaq apa kelur, sugul-sugul wah kembah. Ndeq ndak rarah najis no. Mun masih utuh, maraq benga, itu namanya mutanajis yang bisa dicuci kembali. Ya, ya benar cerita dengan ahli sin, dan ngarap putih gigi, lalu bertemu, ya, jok sopoq taoq. Nah, tengah tu pun sugulan telang komaq masih teging, si pen bale, si depengan tu. Nah, kurang ajar, si pen bale, si taoq. Pun belet, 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 benolek jok bale. Mesugul di mina jok WC, buye doang, mesugul apa pesan? Mun rara saya malik, menundang pen bale sawin. Menundang bekelor, sing kelaan. Nah, lah kemai dalam komaq senin, beteman. Anu, amararin, ye satu, ye satin. Dia tahu, dia tahu. Dalam komaq sawi itu kelaan balik. Nah, itu. Jadi hati-hati dalam urusan kencing. Hati-hati. Jangan sampai, nauzubillah, kita bermasalah dalam kubur gara-gara tidak bagus caranya kan kencing. Lalu insya Allah, mun dah yakin bersih, jaq kena anda temenek, ndak nah bewas-was endah. Ni baru sampai sejam dalam jeding, bewas-was. Wuduk dini ni kena idam, penek dini bersih idam. Naraq dengan menu masih, ndak bewas-was endah ni ganggu. Icaran setan goda den. Ke Malaysia tiang wah kedai. Wah, ke Malaysia tiang. Ndeq wah lalu jojoq sawit, tapi lalu kedai. Dan kedengan wudu. Ndeqman mulai bejumat dengan leman wudu. Mulai wudu. Anu, nah, was-was. Sampai mulai khotib, ibu engkah, nopun engkah terpaksa. Lebih hawa, kembasaq. Isi wudu, was-was lalu. Ternyata jauh salinan. Araq endah do bale tiang, laeq was-was lalo. Mudah-mudahan selamat dalam kubur. Namun berjamaah ne di nini jari. Sampai tengkah berjamaah ndeqman jari sembahyang. Di bawah soal. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardhu zuhur. Allah, astagfirullah. Usalli fardhu. Nah, itu bahaya itu. Lawan itu. Kalau ada yang begitu, lawan. Karena itu cara setan untuk menggoda kita supaya kita tidak bagus ibadahnya. Mun tuah kena menurut te. Ndaraq bukti bahwa entan salah. Kita tuduh salah, entan besok. Tidak ada bukti nyata, lanjut saja. Supaya kita tidak terkena juga oleh penyakit was-was. Iya, penyakit dengan pacu, para seno was-was seno. Nggih? Penyakit dengan pacu. Nah, itu perlu dilawan niki. Adeq saq nang juga kita dalam beribadah, sehingga kita kalau telah tenang beribadah, insya Allah cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tentu juga dalam mengerjakan ibadah, kita perlu dengan hati yang tulus, dengan hati yang ikhlas, semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ta'budullaha liyu'tiya. Jangan semata-mata menyembah Allah supaya kita dikasih sesuatu. Ndaq sembahyang gumane karena mele sugih bae. Kanggo sembahyang duha, adeq saliq rezeki te kanggo. Laguq enggaq, ndaq gumane karena mele rezeki doang sing sembahyang. Lemaq dimin harap rezeki mungkah sembahyang duha. Ndaq dimin tuah lueq rezeki tekah sembahyang duha. Dimin nyangke miskin dia rajin sembahyang duha. Dimin lueq rezeki nengkah sembahyang duha. Jangan sembah Allah semata-mata karena ingin dunia, ingin rezeki semata. Bal i'budullah liyarda. Akan tetapi sembahlah Allah nomor satu yang paling utama supaya kita memperoleh ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza radiya, karena kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah ridho sama kita, adhasyakum bi ataihi, maka Allah akan memberikan kejutan dengan pemberiannya. Kita akan diberikan sesuatu yang istimewa yang tidak pernah kita sangka-sangka. Kalau kita menyembah Allah karena untuk memperoleh ridhonya, maka insya Allah, Allah akan memberikan kita pemberian dengan pemberian yang tidak pernah kita sangka-sangka. Akan kita diberikan kejutan oleh Allah dengan pemberian yang hebat. Qala Zunnun Al-Misri rahimahullah ta'ala. Berkata Imam Zunnun Al-Misri radhiyallahu ta'ala, alamatul ikhlas, tanda orang ikhlas itu apa? Yang pertama, istiwaul madhi wa zimmi. Tanda dengan ikhlas no adalah sama dalam dirinya itu antara pujian dan celaan. Itu salah satu tanda orang ikhlas. Ente puji, iya ente cela, pade doang. Pinaqan pengajian, pinaq madrasah, maraq tuan guru seti. Araq jage sanjung, araq jage celaan. Itu sama aja bagi dia. Itu tanda orang ikhlas. Nggak peduli dia mau disanjung, mau dicela. Terus jalan dalam kebaikan. Itu tanda orang ikhlas. Yang kedua, wa nisyanu ru'yatil amal. Tanda dengan ikhlas adalah lupa neq pegawean solah saq wah gawe. Ndeqn putih inget. Andin wah beramal di minggu yang lalu sejute, no ndeqn putih inget. Kepeng-kepeng saq wah sebulan beramal leq majelis niki, ndeqn putih inget. Serah jok Allah. Ndeqn inget laloq. Ndeqn itung laloq. Nggih, padahal malah lupa entan wah beramal. Namun ie doang sine inget saq 3 taun saq lain beramal, ie doang sine sebut sampai nani. Kurang bagus. Anda bagus doang, ya, cuma beramal lah, kurang bagus. Adil saq, wah, serah jok Allah. Maneka Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Sibawai yang dengar beliau pidato. Contoh dengan ikhlas bahasa Tuan Guru Sibawai. Maraq misal dengan, mohon maaf, maraq misal dengan naik. Maraq misal dengan buang hajat kotoran bahasa. Dengan lamun wah naik, sugul kotoran, engkah wah inget-inget kotoran seno mbe lai. Engkah pikiran, mun sugul ya sugul bae. Araq pelungguh niki di menoh naik bau pikiran tain. Ya Allah, tunah male tolang kedele seno aneh nu. Aneh nu rum. Tolang sebie nu tunah male mbe laiq kotoran seno. Araq meno? Ndaraq, mun wah sugul kotoran jaq terserah mbe ajen lengele. Ndaraq wah pikiran. Kotoran seno mun wah sugul. Iya jaq, ikhlas seno ntan tegawe solah basen. Tuan Guru Sibawai. Iya hebat. Maraq ntan sesugulan kotoran, ino sugul, bungkah pikirannya malik. Iya ntan tegawe solah. Beramal, mayang, puasa. Sudah kita serahkan kepada Allah. Itu cara kita supaya kita ikhlas. Jangan terlalu memikirkan amal soleh yang pernah kita kerjakan. Kerjakan tapi jangan dipikirin. Udah biarin. Ya, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Waqtisai tsawabil akhirah, dan yang terakhir tanda orang ikhlas itu, manik Imam Zunnun Al-Misri, adalah dia selalu mengerjakan sesuatu supaya dia bisa bahagia nanti di akhirat. Akhirat dan linangan. Lueq amalan dunia, laguq amalan akhirat yang teparan. Karena bagusnya niat. Iman dunia siq tegawe, laguq akhirat lain teniatan akhirat jari. Misal tejok bangket pelungguh. Gawe maku, kawet panas-panasan gawe maku. Kawet panasan-panasan, tunggu kedit, tu bangket, tunggu dowo. Ruen dunia. Dunia ruen. Laguq pinaq jari akhirat. Berembe care pinaq akhirat? Oh iya, bu, panas-panasan runguq maku. Adeq saq araq isin lalo sekolah bije jari. Adeq saq araq isin lalo ngaji bije jari. Adeq saq araq isin lalo ibadah bije jari. Adeq jari dengan pacu. Akhirat jari. Timan dunia ruen. Adeq saq araq jari sangun ibadah, adeq taraq tekelor, ndaq sembih isiq kedit. Nyebut kawe tunggu, pare seno, adeq naraq jari kelor, siq sangun, jelo ngaji, jelo akhirat jari. Laguq lamun araq wah tegedung, tekaken isiq kedit, ikhlas. Pahale sedekah, manik Nabi no. La yaghrisul muslimu gharsan wa ya'kulu at-tayra awid dabbah awil insan illa kana sadaqatan lahu ila yaumil qiyamah. Lamun araq dengan Islam beriman, bedoen harte, mun tekelor harte, beras, paoq, pare, gabah isiq kedit atau isiq binatang lainnya atau manusia paling, itu menjadi pahala sedekah baginya sampai hari kiamat. Laguq naq tedoa, dia tunggu bis lawan ngurung terus. Anden wah tegedung maraq tekaken siq kedit, oh pahala sedekah wah no. Ndeq sia-sia endah saq tekaken siq kedit. Pahala endah no. Walaupun tetep tunggu, ndaq sandar mauq laun. Nah, laguq lamun sadari bahwa saq tekaken siq kedit seno endah sedekah, sehingga ndeq sili lalo anden araq bau tekaken siq kedit. Ni sili lalo separuh. Di mendet kedit pontang-panting pelewah kedit bunia tri juk labah juluan. Masih semangat lalo tunggu kedit. Nah, niki semua jadi pahala di sisi orang beriman. Nah, wah, sejam lah niki mungkin sekedar ini dapat yang sampaikan. Semoga ada manfaatnya. Ini nganggo lebih sejam, sejam loh, oke. Lebih lalu. Wallahu a'lam bishawab. Yang mohon maaf kalau ada yang salah. Tapi kalau ada yang baik, mudah-mudahan kita diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk kita mengerjakan ilmu-ilmu yang kita dapatkan itu, sehingga dengan itu kita bisa memperoleh kebahagiaan, keselamatan dari dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab beserta keluarga, anak cucu kita. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.